Haa^le^lu^yaa. O, laengz zingh Ziouv Zaangc Diex, meih benx yie nyei Aa Die, yie nyei Zaangc Diex, nernh Ziux dauh, hnamv mbuo dauh, hnyouv longx Ziux dauh. Yie mbuo ceng meih, Ziouv aac. Yie mbuo baaix meih, yie mbuo fu-sux meih, yie mbuo taaih meih, yie mbuo liemh mbuo nyei mingh haaix hmuangx mienh. Yie cuotv seix daaih baaix meih. Yie cuotv seix daaih hnamv meih. Yie cuotv seix daaih weic bun meih duqv njang-laangc. Meih zeix yie daaih weic hnamv, maiv dungx zeix daaih weic baamh zuiz, mv baac weic zuqc a'ndaatc yie cuotv ga'naaiv zuiz. Yie maaih zuiz buangh nzengc, yie nyei naaiv cing-nzengc, mv baac meih yaac hnamv yie. Meih njaaux yie cing-nzengc, nyei zuiz meih buangh nzengc, a'ndaatc meih gengh longx jiex. Yiem naaiv mingh yie maaih meih, yie liuz yaac maiv zuqc meih. Yie za'gengh haiz a'hneiv weic zuqc meih hnamv yie. Yie maaih zuiz buangh nzengc, yie nyei naaiv cing-nzengc, mv baac meih yaac hnamv yie. Meih njaaux yie cing-nzengc, nyei zuiz meih buangh nzengc, a'ndaatc meih gengh longx jiex. Yie maaih zuiz buangh nzengc, yie nyei naaiv cing-nzengc, mv baac meih yaac hnamv yie. Meih njaaux yie cing-nzengc, nyei zuiz meih buangh nzengc, a'ndaatc meih gengh longx jiex. A'ndaatc meih gengh longx jiex. Haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa, Diex, meih za'gengh longx jiex. Nduov, mv zaang Ging-Sou naaiv oc, yiem da'yietv mingh taux 17 yiemc naaiv, nduov Yesu gorngv taux ninh tengx, Ging-Sou gorngv taux Yesu tengx ninh nyei sai-gorx mbuo nzaaux zaux, nduov nyanc jienv hnaangx mingh gau taux ndaamv-jauv nyei ziangh hoc ninh nduov tengx ninh mbuo nzaaux zaux oc. Ninh gorngv mbuox ninh mbuo, Zien nyei meih mbuo heuc yie zoux nduov meih mbuo nyei Ziouv, yaac zoux meih mbuo nyei sai-diex. Yie zoux meih mbuo nyei Ziouv, zoux meih mbuo nyei sai-diex, tengx meih mbuo nzaaux zaux. Hnangv naaic mbuo yaac horpc zuqc hnangv yie nor zuotc jienv nyei nyungc laanh tengx laanh nzaaux zaux. Yiem wuov 34 mingh taux 35 deix yiemc naaiv se zunv nyei waac oc. Ninh gorngv, Ih hnoi yie bun siang-lingc meih mbuo, meih mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh, hnangv yie hnamv meih mbuo wuov nor. Se gorngv meih mbuo laanh hnamv laanh hnangv yie hnamv meih mbuo wuov nor, lungh ndiev mienh ziouc hiuv duqv meih mbuo benx nyei sai-gorx aqv. Mbuo wuov mangc Yesu zoux nyungc zeiv bun mangc. Ninh benx Ziouv yaac benx sai-diex tengx ninh sai-gorx mbuo nzaaux zaux. Yiem wuov gitv lungh ndiev oc, nyei hnoi yie caux naaiv nduov Janx-Laauv nyei muoz-doic mangc taux yiemc Ging-Sou gorngv taux ninh mbuo wuov naaic se hnangv loz-hnoi nor oc, ndau-jauv naaic laangz horngc maiv maaih sa-mangh oc. Liuz yaac maaih jai maaih dungz jiex mingh jiex daaih bungx nqaiv ndau buangv nzengc. Liuz nor ninh mbuo wuov naaic za'gengh yangh jauv naaic dangc heh ndaetv blapv blapv mingh naaic, zoux hitv naaic zaux gengh hlopv, nguaih yangh nyei guoqv nzoih nzengc ga'naaiv oc. Liuz gorngv taux nzaaux zaux naaiv ninh mbuo bieqc hnyouv, ninh mbuo za'gengh bieqc hnyouv taux nzaaux zaux. Liuz mbuo yaac gox deix mv baan, mbuo duqv jiex naaic mbuo yaac bieqc hnyouv nyei, mv baac lunx mv baan naaiv ninh mbuo yiem naaiv cuotv seix daaih naaic zaux mv hlopv jiex oc. Zaux naaic mv zuqc mingh mbung, mv zuqc nqaiv, mv zuqc hiuv guoqv jiex liuz nor gorngv nzaaux zaux naaic ninh mbuo nangc bieqc hnyouv. Mv baac nduov wuov, Yesu tengx nyei sai-gorx mbuo nzaaux zaux, nduov wuov, lungh ndiev nyei hungh diex zoux hlo mienh, ninh mbuo nyei ziouv maaih nouh maaih bou nyei mienh. Ninh mbuo aapv ninh mbuo nyei bou, ninh mbuo nyei nouh tengx nzaaux zaux aqv. Hnangv norm biauv yaac baac, dongh tengx ninh mbuo nyei ziouv nzaaux zaux wuov dauh bou fai nouh naaic, benx dongh wuov fai jiex, aiv jiex, weic zuqc naaic se laih hlopv jiex nyei gong ninh mbuo zuqc zoux nyungc wuov. Liuz dongh hlo maaih deix ninh wuov mingh dauh mingh hoc fai ninh mbuo zoux lauh fai gunv gorngv ninh benx nouh mv baac ninh mbuo simv jienv zoux liuz ninh mbuo heuc dongh wuov fai jiex dauh wuov ninh tengx hnangv zoux oc. Mv baac Yesu ninh ganh nyiemc fai daaih liuz, ninh laengz benx dongh fai jiex dauh nouh tengx mbuo nzaaux zaux. Aamen. Liuz nor ninh gorngv heuc mbuo zuotc jienv ninh nyungc zoux. Ninh gorngv zuqc hnamv laanh, hnamv laanh hnangv ninh hnamv mbuo nor, ninh hnangv nor hnamv mbuo. Ninh laengz nyiemc fai nyiemc aiv daaih liuz tengx mbuo nzaaux mbuo nyei zaux. Liuz nor mbuo zuqc hnangv nor laanh tengx laanh nzaaux zaux. Gorngv laanh tengx laanh nzaaux zaux naaiv, nduov yie sienx gorngv ninh mv zeiz gorngv kungx gorngv taux nzaaux lingh wuonh nyei zaux fai mbuo nyei hnyouv hnangv, mv baac yaac gorngv taux nzaaux mbuo nyei zien zaux caux jienv. Mv baac nzaaux mienh nyei zaux naaiv se gorngv hnangv Tin-Hungh mbuox meih, mbuox meih nyei hnyouv, heuc meih mingh tengx haaix dauh nzaaux zaux nor, yiem meih aqv. Se gorngv meih muangx waac, meih ziouc mingh tengx ninh mbuo nzaaux zaux oc. Gorngv meih mv muangx waac, meih mv tengx ninh mbuo nzaaux zaux. Naaic daaih yiem meih caux Tin-Hungh aqv. Nduov yaac fih hnangv nyei, gorngv taux nzaaux lingh wuonh nyei zaux, nzaaux hnyouv nyei zaux, mbuo ndorm muonz naaiv oc. Yie mv duqv mbuo, mv baac yie naaiv, nduov, yiem faix nyei daaih naaic ga'qiex beqv. Nduov, mv daan ga'qiex beqv hnangv, mienh zoux deix hnyouv naaic buatc nduov, baamz gorx mbuo nyungc wuov, cuoqv gorx mbuo qiex jiez, haaix zanc oix hemx ninh mbuo, oix nauc ninh mbuo, oix kaatv ninh mbuo fai nduov, mv oix nyaangc ninh mbuo oc. Liuz nor dongh mv deix jauv naaiv, nduov, mbuo zoux jienv mingh naaiv ninh benx hnangv nduov deix saeng-kuv nyei nqaiv fai wuov-baamh ndorngh fai ga'naaiv laih hlopv daaih guoqv mbuo nyei sin, guoqv mbuo nyei zaux, mbuo nyei sienx fim nyei zaux oc. Liuz nor, nduov, nzunc aeqv, dongh wuov haaix dauh sienx daaih gauh lauh liuz maaih sienx fim gauh longx liuz aengx gauh suonc deix, gauh henv deix wuov deix wuov, ninh mbuo oix zuqc daaih porv mbuo. Ninh mbuo oix zuqc dorh nduov waac daaih orn mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo zuqc daaih njaaux mbuo hnangv nor oc. Taux mbuo yietv henv deix mbuo buatc dongh wuov gauh mau wuov deix zoux dorngc, mbuo yaac zuqc mingh mbuox ninh mbuo, zuqc nduov njaaux ninh mbuo, zuqc heuc ninh mbuo nduov, mbuox taux ninh mbuo gorngv Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv, ninh mbuo horpc zuqc hnangv nor ei jienv zoux. Mbuo tengx mienh nzaaux zaux, nzaaux lingh wuonh nyei zaux naaiv, maaih camv haic nyei mienh bieqc hnyouv dorngc mbuo, mienh nduov hemx mbuo, mienh qiex jiez mbuo, mienh laaic mbuo, mienh dorh mbuo mingh gorngv cieqv gorngv betv nyei lo haaix. Mv baac Yesu gorngv heuc mbuo zuqc a'hneiv. Se gorngv hnangv mbuo zoux ninh nyei gong oc, mbuo buatc ninh nyei mienh yangh dorngc jauv aqv, zuqc mbuo mingh mbuox dauh mienh gorngv liuz ninh hemx joux mbuo, nduov fai nduov mingh dorh mbuo mingh ndau laangh horngc gorngv cieqv gorngv betv nyei. Hnangv yie nor, yie mingh njaaux mienh, mienh dorh nduov phone dorh ga'saeqv atv jienv liuz bungx bun mienh muangx lo haaix, mbuo yaac zuqc a'hneiv nyei. Nduov mbuo mv zeiz gorngv zoux weic zuqc mbuo nduov mangc ninh mbuo mv faaux mueic, zoux doqc bun ninh mbuo, mv baac mbuo haiz korv-lienh ninh mbuo oc, gorngv zaqc mbuox ninh mbuo lo haaix. Nduov maaih qangx mbuo ganh yaac zoux dorngc nyei lorqc, zien nyei lorqc. Liuz mbuo cingx daaih, ninh cingx daaih, Yesu cingx daaih gorngv heuc mbuo zuqc laanh tengx laanh nzaaux zaux. Yie tengx meih nzaaux nzunc, meih tengx yie nzaaux nzunc. Yie njaaux, yie dorh Ging-Sou nyei waac njaaux nzunc meih, meih dorh Ging-Sou nyei waac njaaux nzunc yie. Liuz mbuo zuqc nduov duqv qiex jiez oc. Mienh dorh Ging-Sou nyei waac njaaux mbuo, mbuo mv duqv qiex jiez, mbuo zuqc nduov a'hneiv nyei, nduov koi hnyouv daaih muangx. Se gorngv dauh mienh ninh mv hnamv mbuo, ninh mv gorngv bun mbuo muangx, zeiz mv zeiz? Se gorngv ninh mv hnamv mbuo, ninh mv gorngv bun mbuo muangx weic zuqc mbuo, ninh gorngv bun mbuo muangx naaic, aav dangh mbuo mingh hemx joux ninh hnangv jangx gorngv nor, nduov mv daan hemx hnangv, fai dorh ninh mingh gorngv cieqv gorngv betv nyei hnangv nor nyungc wuov. Liuz nor ninh siangx nduov zungx duqv daamv daaih dorh Ging-Sou nyei waac daaih orn mbuo nyei hnyouv gorngv bun mbuo muangx naaic, mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh bun dauh mienh nyei hnyouv za'gengh hnamv mbuo, ninh cingx daaih gorngv bun mbuo muangx. Liuz mbuo yaac fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo buatc mienh zoux dorngc naaic, mbuo zuqc dorh Ging-Sou nyei waac mingh gorngv bun ninh mbuo muangx. Se gorngv mbuo mv hnamv laanh mienh, mbuo yaac mv mingh gorngv bun ninh mbuo muangx fih hnangv oc. Se gorngv mbuo mingh gorngv bun ninh mbuo muangx, aav dangh daaux nzuonx zuqc ninh mbuo hemx, zuqc ninh mbuo zioux, zuqc ninh mbuo dorh mingh gorngv cieqv gorngv betv nyei lo haaix hnangv nor nyungc wuov. Aamen. Liuz Yesu gorngv, Heuc mbuo zuqc laanh hnamv laanh, zuqc hnangv ninh hnamv mbuo nor. Se gorngv mbuo laanh hnamv laanh nor, nduov, lungh ndiev mienh ziouc hiuv duqv mbuo benx ninh nyei sai-gorx oc. Nduov, Ging-Sou nyei waac meih joux gorngv, nduov, hlieqv nzioux hlieqv ninh ziouc laic. Come on in. Come on in. Welcome. Come on. Make yourself at home. There's a lot of seat here. Thank you. Are you alone or anyone else? Oh, no, I'm here for my mom. Oh, okay. Welcome, welcome. So, nduov mbuo zuqc laanh hnamv laanh, laanh nduov nyaangc laanh, nyaangc laanh, laanh nduov korv-lienh laanh, laanh oix zuqc longc noic diev. Hnangv yie gorngv nor, yie naaic wuov zanc naaic, mienh zoux dien hnyouv naaic, yie buatc baamz guei yie, yie qiex jiez guei yie, oix hemx ninh mbuo, oix gorngv mbuo yie ndau naaic, zanc naaic hnyouv naaic haiz butv nyei, haiz duih nyei, qiex jiez mienh nyungc wuov. Laengz zingh Tin-Hungh ninh zorc guei yie ih zanc nor, haiz jangx nziex 50%, bei 50% njiec dien bei haiz gauh longx deix. Mv baac duqv ziex nzunc naaic daaih ga'sie haiz nzuih naaic oix nyapv oix hemx haic aqv. Mv baac Tin-Hungh nyei waac daaih gorngv mbuox mbuo, mbuo oix zuqc diev, oix zuqc hnamv mienh hnangv ninh hnamv mbuo nor oc. Liuz daaih oix zuqc diev. Maaih ziex nzunc la'kuqv jangx zuqc, fai nduov hnyouv naaic, nduov zuqc Saadaan nduov jauv liuz jangx taux mv haiz Tin-Hungh nyei qiex liuz nor, mingh gorngv mi'aqv, hemx liuz, liemh zeih Tin-Hungh nyei qiex taux daaih gorngv, yie heuc meih nduov zuqc guangc mienh nyei zuiz, zuqc zoux hnyouv suonc ni. O, dorngc nyei Ziouv aac, tov meih guangc yie zuiz liuz, yie nduov zuqc ganh hoqc nzunc hnangv nor nyungc wuov. Aamen. Mbuo zuqc nduov laanh hoqc hnamv laanh, laanh hoqc korv-lienh laanh, laanh nyaangc laanh oc. Nduov, laanh nzie laanh hnangv haaix nor nzie. Maaih deix mienh nduov zoux dorngc jienv mingh liuz nduov se gorngv hnangv mbuo mv nzie ninh mbuo nor, nduov, ninh mbuo naaic zuqc mienh duqv mingh gorngv cietv gorngv betv nyei aqv. Liuz se gorngv mbuo yiem mienh nyei, mienh camv nyei mbu'ndongx liuz aeqv, mbuo haiz nduov, mienh yietv jiez gorn gorngv taux dauh mienh, mbuo zuqc tengx ninh. Mv gunv gorngv nduov ninh naaic nduov mv benx yietc deix yaac baac, mbuo mv maaih sitv mingh caux jienv mienh gorngv mingh, mbuo zuqc tengx ninh, mbuo zuqc mbuox mienh, mv dungx gorngv, se gorngv meih oix njaaux ninh, oix zuqc yiem jienv ninh nyei nza'hmien njaaux ninh, weic meih hnamv ninh. Mv zeiz ninh mv yiem wuov liuz meih mingh caux jienv mienh njimv-njimv gorngv, pli-plaaix gorngv, nduov mv yaac jauv bun ninh naaic, nduov mv zeiz nyungc wuov. Mbuo zuqc hnangv nor oc. Nduov maaih qangx mbuo caux bouc mbuo ganh yietc zoux, mbuo yaac nduov mv jangx zuqc liuz mbuo caux jienv mienh aengx gorngv ganh dauh liuz, haaix dauh yietv buatc yietv jangx zuqc ninh mbuo hiuv deix horpc zuqc ninh mbuo daaih mbuox mbuo, daaih donv mbuo, daaih heuc mbuo dingh hnangv nor nyungc wuov. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux nor, nduov gunv zoux naaic mbuo gunv sienx fim gunv henv, gunv zoux naaic mbuo nyei hnyouv gunv tiuv, gunv zoux mbuo nyei maengc gunv tiuv, liuz mienh camv, dongh mv sienx Tin-Hungh nyei mienh, ga'nyiec mienh mangc mingh mangc daaih guai mienh za'gengh laanh hnamv laanh nyei aqv. Mangc gaax ninh mbuo horh nor doic, ninh mbuo nduov caux jienv doic naaic mv buatc maaih nzaeng jaax, mv buatc maaih nduov meih nouz yie nouz meih, mv buatc maaih kaqv doic, mv buatc maaih hemx doic, mv buatc maaih longc waac-waaic waac-ciouv lo haaix daaih gorngv zioux doic lo haaix. Mbuo loz-hnoi naaic mv sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, nduov maaih deix hnyouv naaic zioux tin zioux deic nyei gorngv jienv mingh oc. Baac zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh gorngv heuc mbuo dungx zioux mienh. Nduov hnangv nor mbuo yaac dingh mv zioux mienh. Nduov se gorngv haaix dauh zuqc, haaix dauh zioux mienh, mbuo zuqc mingh mbuox ninh, Tin-Hungh nyei waac heuc mbuo dungx zioux. Gorngv mbuo nduov hnamv dauh mienh nor, mbuo zuqc hnangv naaic mbuox oc. Mv gunv gorngv liuz zuqc ninh hemx mbuo, mbuo yaac zuqc laengz diev hnangv nor nyungc wuov. Fih hnangv nyei, nduov se gorngv hnangv mbuo nyei nzuih siepv daaih liuz mbuo mingh gorngv zuqc mienh fai zioux zuqc mienh liuz, mienh daaih gorngv mbuox mbuo, heuc mbuo zuqc dingh mv dungx zioux, mbuo yaac zuqc laengz zingh Tin-Hungh, yaac laengz zingh dauh mienh ninh nduov gengh maaih hnamv bun mbuo liuz daaih gorngv bun mbuo mangc. Aamen. Ih hnoi nyei Ging-Sou nyei nduov nzutv nor waac gorngv, laanh hnamv laanh hnangv yie hnamv meih mbuo nor oc. Se gorngv mbuo laanh hnamv laanh hnangv yie hnamv meih mbuo nor, mbuo ziouc, lungh ndiev mienh ziouc gorngv mbuo benx nyei sai-gorx aqv. Hnangv nor, yie naaiv mingh mbuo nduov yietc zungv hoqc laanh korv-lienh laanh. Aamen. Nduov weic zuqc maiv haaix dauh dunh yunh, maiv haaix dauh perfect oc. Nduov ndau-ndau muonz-muonz zoux dorngc jienv yiem nyei, liuz meih korv-lienh yie, yie zoux dorngc meih mv dungx hemx yie, meih zoux dorngc yie oix zuqc mv dungx hemx meih. Se gorngv hnangv yie zoux dorngc meih hemx yie, yie yaac oix zuqc haih guangc zuiz bun meih. Se gorngv meih zoux dorngc yie hemx liuz meih, meih yaac zuqc guangc zuiz bun yie. Liuz mbuo aengx ganh siang-jiez gorn aengx hoqc nduov laanh korv-lienh laanh, dongh hemx laanh, dongh daanh laanh, dongh nduov zoux ciouv bun laanh nor haaix orqc. Liuz bun mbuo hmuangx doic cingx daaih haih gunv zoux gunv henv, gunv zoux gunv henv, mbuo jiu-baang gunv zoux gunv henv, gunv zoux gunv henv jienv faaux. Amen. Hallelujah. Let's give another round of applause to our God. Hallelujah.